Hala aphrang, aphrang dun ta. Hala aphrang dun ta. Accha, social media along hangjo atum chesong nangji, chesong nangji pu atum konatlo non apor? Non apor kedo ke arleng kompik. Non pini kachesong nangji apor, 11 baji kevang nangji apor. Setame non anta monit abang ave pinlang. Jo. La Buluki abang ke hodai dak kachesong along do, kopi pusi nangtum abang avang thekthedetlo ante ya. La Buluki ke hodai dak kachesong along kedo. Kote kopi apotlo nangtum abang ke vangvedet ke. Jo, non daksi do netum kachesong alongsi do. Daksi do lapuson ko kopi te. Kachesong along nangbarnoi, nangbarnoi, nangbarnoi. People struggle long live! Long live, long live! Long live, long live! Go back! Go back, go back! Amar Sing Tisso, go back! Go back, go back, go back! No eviction! No rest! No eviction! No rest! No eviction! No rest! Kachesong pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! Le kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang! Pahai nang, pahai nang! Pajut nang, pajut nang! Pajut nang, pajut nang! Long live, long live! People struggle long live! Long live, long live! People struggle long live! Non apor police atum nangklang padam longle along along, along along nangkekhang netum aphan. Along along nangkekhang, along along nangkekhang nangpadam longle. আমি শান্তিপূৰ্ণৰে আমি এই মাত্ৰ এটা স্মাৰক পত্ৰ আমি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদত আমি মাত্ৰ এটা স্মাৰক পত্ৰখিনি এটা প্ৰদান কৰিম। আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, আপোনালোকে অনুৰোধ জনাইছোঁ যাতে আপোনালোকে সেইখিনি ক্ষেত্ৰত কোনো ধৰণৰ বাধাগ্ৰস্ত নহয়। আমি পিচফুলি নিজৰ ঘৰ হয়, নিজৰ এলেকাত কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদ মানে আমাৰ নিজৰ পৰিষদ, আমাৰ নিজৰ স্থান, আমাৰ নিজৰ ঘৰ, সেইকাৰণে আমি ছাবমিট কৰাৰ নিজৰ অধিকাৰ আছে, তালৈকে যোৱা আমি অধিকাৰ আছে। সেইকাৰণে আপোনালোক অনুৰোধ জনাইছোঁ যাতে এইখিনি ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে বাধা প্ৰদান নকৰে। Initially, ingsamjin pen damnang ilitum, ingsamjin pen damnang. We are requesting you, there won't be any kind of atrocities, there won't be any kind of disturbance. We are going just peacefully, we are just submitting a memorandum. আমি just এটা স্মাৰক পত্ৰখিনি আমি প্ৰদান কৰিম। আমাক ৰাস্তা দিয়ক। Choningri ko ning ithi pen kali, ilitum ingsamjin pen damnang. Choningrilo, ingsamjin pen damnang, ingsamjin pen damnang. Ning ithi pen kali, ingsamjin pen le chingki nang. Ilitum kachesong abang ington nangnelo lapu le dam mir pale lonang. Sitame anutang putin na choningrilo. Kachebohong, kachingcheng labang pavedetji aphan ingsamjin pen le ilitum kachesong abang pechun lonang. Kachesong ke athe si nangkiri. Lasi ilitum ingsamjin pen, ilitum ke lalo council an ilitum kachesong hadak memorandum pinpur lo pajir damnang. আমি মাত্ৰ Peaceful and democratic. Please cease fire. Please cease fire. We are requesting the law and order authority. We want to maintain peace. We want to maintain peace. We are controlling our people. Please stop firing. Please cease firing. Stop firing. Hele abom. Emethang adim, emethang adim kachesong. We are trying to be very peaceful. We are trying to be very peaceful. Please cease fire. Please, please cease fire. Jok aning phirita. Salang. Please cease fire. Hala aphrang, aphrang dun ta. Hala aphrang dun ta. Kadre, kadre, kadre. Hey, gari, gari, gari. Gari, gari, gari tha. Gari, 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 gari. Please stop, please stop. We are trying to control our people. Please, please, please. We are trying to control our people. Please, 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 please. We will submit a memorandum, please. We are requesting you. Phalang de, phalang, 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 phalang. Phalang, phalang. We are trying to Non apor itum aphan hele nangkiri aphan ya. Nangdi. Ya lagi kata itu. Tuh, apa tuh? Oko kona hai atovar lo laga sini ko. Kopu chesong lo ma marli. Itum aphan nangke-ap ahele guli. Iya, sala. Itum ta non next pen ke Goltis lo jepon. Patiang upload, upload. Hele muno, open nangke-ap lo. Yo. Pathai no mane.